Pini abirta nangpaklang ponpe aphrang kardom Karbi Anglong. TK News kelang arat atum aphan neli birta thanbangpi Moromi Phangchopi pensi abirta nangpaklang ponpo. Pini pherangke pen nangpale birta arjupon pame sinang. Bithung constituency keparlo Rongkuru Kro arong public meeting kepado. 11 local communities keparlo Kolonga Karbi Rongsopi lapen Menmiji akehai CEM Tuliram Ronghang lapen akehai EM Horen Sing Bey ta labangso amei along chetongdun. Bangso amei along pe-o mate chi-um blanket ta ronpon. Local committee 11. Laso Bharatiya Janata Party isi rat chingrum amei pini Menmiji Rongkuru kapathu aklam along rat ameipi along nangkachetongdun, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, 3 ST Parliamentary Constituency MP Horen Sing Bey akehai, Karbi Anglong Autonomous Council along, Team Karbi Anglong, nilong kam nangklemdun rapet, EM Amarsing Timung akehai, Dak Bithung constituency along, constituency committee ameiphu, alangli dissolve det si committee dissolve det si, pini ilitum BJP, Narendra Modi kejapon aparty, Amit Shah kejapon aparty, JP Nadda kejapon aparty, lapen ke Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon aparty, Bhupesh Kalita kejapon aparty, lapen ke Team Karbi Anglong lapen BJP aparty kejapon aparty, mesen pusi matha kevata si alanglitum ta pini BJP along nangklem rapet nangpu angton lo ilitum. Lasi mo ta thanlo ke, MP akehai ta, Amarsing Timung akehai ta thanlo. Je jat asai angdeng ta pidunji pusitame, tovar pen chenglo, dak pen an pinpur alo pido Dilip Kro akehai atum pen chenglo, Sildubi, ladak Sildubi angkang along, ladak nangpido isi bojar committee, lapen pinpur alo, lahai angton keklem pidunji pulote, government si pidunji, lapen ke council si keklemji don bang ilitum. Lake non akam tame, non prapjin pen keklem ponji aphan, neli lamchak nangpilo don bang ilitum. Don bang ilitum. Team Karbi Anglong. Team Karbi Anglong ke asai nong si kechak lo pulote, karkli ta kli bek po don bang ilitum, ilitum lake. Bai ta klasa pen apa chini. Don bang ilitum. Non Congress punon, APHLC punon, ASDC punon, halatum ke government ave. Sorkar ave, government ave pulote thangta nangtum aphan nangrap thekthe don nangli atum. Tovar pen chenglo, school building pen chenglo, boundary wall pen chenglo, field development pen chenglo, voreng avarsai sakuri bakuri ta nangpiji pulote government sorkar si nangpiji don nangli atum. Lasi neli halatum kethek kere kachekrong abangphu atum neli karju-an atum. Nangtum rat aphan kethan tap alam ke Karbi Anglong arat ta dure don nangli atum. Menmiji arat, Rongkuru Menmiji, Karbi Rongsopi, Bumata, Dongmipi, Khandajan, lapen Thantheng Prang arat atum, luna lune don nangli atum. Nangrong-ikpo, la, nangrong aphan, lapen hala, jutang, theng, kiri ate nangtum ta cherap unpo, lasi angsong abang enda nangtum, kadok ta longle-ik, kadok ave ta, lasi, nangtum, ning duki ding nok, lasi, mono nang ke, mai ta bidutlo, nangtum ta bidutlo. Phaikuni niphai 1 arni Diphu Deputy Commissioner Conference Hall along Karbi Anglong Electoral Officer lapen DC atum chelangsi pherangke amei kangni. Laso pherangke amei along alanglitum pen kapachinipon ateng ke electoral along amen kave mate amen akur kechokche lapen isi constituency pen kaprek constituency along amen kacheponji aphan form alo kejokdunji aphan arni pangdakpon. Laso form alo office along dam pen damjokplot online pen sitame kejokji avarsai do. www.nvsp.in along form 6, 7, 8 lapen 8A doji. Lapen voter helpline pu app along ta long-ikji. Jongsi online pen kasiksak do-ikkok pulote BLO atum aphan pachini-ik nangpo. Lapen ARO asaihem along laso a-form alo jokdun-ik tame. তেওঁলোকে ফৰ্ম 6ত নিউ এণ্ট্ৰিত গৈ এপ্লাই কৰিব লাগিব। ঠিক তেনেকৈ ফৰ্ম 7 আছে ডিলিশ্যন আৰু অবজেকশ্যনৰ কাৰণে। ডিলিশ্যন অবজেকশ্যন বিভিন্ন কাৰণত হ'ব পাৰে, কাৰোবাৰ শ্বিফটিং হ'ব পাৰে, কাৰোবাৰ ডেথ হ'ব পাৰে। ঠিক তেনেকৈ কাৰেকশ্যনৰ কাৰণে আছে ফৰ্ম 8। মই কৈছোঁৱেই correction name, age, date of birth, এইবিলাক কাৰেকশ্যনৰ কাৰণে। তাৰোপৰি ফৰ্ম 8A আছে, কাৰোবাৰ যদি within the constituency transfer হৈছে, উইদিন the, মানে LAC যদি কাৰোবাৰ polling station change হৈছে, তো 8Aত তেওঁলোকে এপ্লাই কৰিব পাৰে। আৰু ইন কেছ বেলেগ কনষ্টিটুৱেঞ্চিৰ পৰা তেওঁলোকে এটা নতুন কনষ্টিটুৱেঞ্চিত যাব লাগে, সেইটো কিন্তু ফৰ্ম 6তে কৰিব লাগিব। তাৰোপৰি এটা মোবাইল এপ আছে, voters helpline app, তাতো গৈ ভোটাৰসকলে যিসকল এপ্লাই কৰিব পাৰে। গতিকে এনেধৰণে কৰিলে হ'ল। আৰু যিমান claims and objections আছে, এই সকলোখিনি আমি 30 নৱেম্বৰলৈকেহে গ্ৰহণ কৰিম। ছাইটটো হৈছে www.nvsp.inত যাব লাগিব। তাৰোপৰি আমি অফলাইনো ভোটাৰসকলে তেওঁলোকে ইণ্টেণ্ডেড ভোটাৰ সকলোৱে এপ্লাই কৰিব পাৰে অফলাইন। তাৰ কাৰণে আমি সকলোবিলাক BLOলৈকে এটা নিৰ্দিষ্ট পৰিমাণৰ ফৰ্ম সকলোকে দিয়া হৈছে, ফৰ্ম 6, ফৰ্ম 7, ফৰ্ম 8 আৰু ফৰ্ম 8 আমি BLOসকলক, যাতে তেওঁলোকে অফলাইন এপ্লাই কৰিব পাৰে আহি নিজে। সেইটো কাৰণে তেওঁলোকক BLOবিলাকক সকলোকে ফৰ্ম দিছোঁ। আৰু কোনোবাই ইয়াতো যদি অসুবিধা পায়, অফিচলৈ আহিব পাৰে, আহি তেওঁলোকে ইয়াতো আহি এপ্লাই কৰিব পাৰে। গতিকে অনলাইন অফলাইন দুটাই সুবিধা কৰা হৈছে, যিহেতু কিছুমান জেগাত ইণ্টাৰনেটৰ প্ৰব্লেম হয়, খুব ইণ্টেৰিয়ৰ কিছুমান ঠাই আছে, মানুহে হয়তো সেইবিলাক গোটেইখিনি কথা গম নাপায়। গতিকে তেওঁলোকৰ সুবিধাৰ কাৰণে আমি অফলাইন ফৰ্মৰো ব্যৱস্থা কৰিছোঁ। এইখিনিয়ে কথা আৰু। বাকী claims and objection 20 তাৰিখৰ ভিতৰত ডিছপ'জ কৰা হ'ব, 20 ডিচেম্বৰ। আৰু 20 ডিচেম্বৰৰ পিছত যিটো আমাক ডেট দিয়া হৈছে, 5 Election Commission of India every year আমাক generally summary revision of electoral roll কৰি থাকে with reference to 1st January next year. যেনেকৈ এই বছৰৰ summary revision, special summary revision 2022 with reference to 1st January 2022. তো আমাক সেইটো কাৰণে আজি ইণ্টিগ্ৰেটেড ড্ৰাফ্ট ৰোলটো পাব্লিছ কৰিব দিছে। এণ্ড দিছ, আজিৰ পৰা, আজি 1st নৱেম্বৰৰ পৰা 30th নৱেম্বৰলৈকে পিৰিয়ড দিছে for filing of claims and objections. মানে যোন যোনৰ 18 বছৰ হৈছে, কোন কোনোবা মাইগ্ৰেটেড হৈ গৈছে, কোনোবা মানুহ ঢুকাইছে, এইবিলাক চব ক্লেইমছ বা অবজেকশ্যন তেনেকৈ দিয়ে, কাৰেকশ্যন দি এই এক মাহটো দিছে। চ' আজি আমাৰ পলিং ষ্টেচন লোকেশ্যনতে আমাৰ এই ড্ৰাফ্ট ৰোলটো পাব্লিছ হৈছে। চ' সেইটো কৰাৰ পিছতে আমি চাইমালটেনিয়াছলি কেইদিনমান পিছতে এই যিখিনি এপ্লিকেশ্যন পৰিছে, 6 number form, 7 number form, 8, 8A, B dispose কৰিব লাগে। আৰু সেইটো টিল 28 ডিচেম্বৰলৈকে চব claims and objection আমি ডিছপ'জ কৰিম, হিয়াৰিং ল'ম by the AERO and ERO। Hearing লৈ ক্লেইমছখিনি ভেলিড হ'লে এইটো একচেপ্ট কৰিম, যদি ডিলিশ্যন বা অবজেকশ্যন হ'লে সেইটোতো ঠিক কৰিম। আৰু ফাইনেলি এইটোতে কাৰেকশ্যন, কোনোবা নাম ভুল হৈছে, কোনোবা বেলেগ এটা সমষ্টিৰ পৰা বেলেগ এটা সমষ্টি বা সমষ্টিৰ ভিতৰতে যাব, একে ট্ৰান্সপজিশ্যন 8Aতে কৰিব। আৰু final publication will be on 5th January 2022। চ' সেইখিনি কি schedule, 1st November publication and filing of claims and objection till 20th, sorry, 30th November. Then 20 নৱেম্বৰৰ ভিতৰতে চব claims and objection dispose কৰিব লাগিব আৰু 5th January 2022তে ফাইনেল পাব্লিকেশ্যনটো হ'ব। তো সেইখিনিকে আমাৰ শ্বেডিউল। আৰু just for the sake of record, আপোনালোকে এইটো কপি এটা এটা পাই যাব। আমাৰ টোটেল আমাৰ কাম, চৰি, ডিফু ডিষ্ট্ৰিক্ট ইলেকশ্যন অফিচাৰ আণ্ডাৰতে দুইটা LAC আছে, আপোনালোকে জানে, 18 হাওৰাঘাট ST LAC and 19 BJP aparty atum pen pini executive amei kangni pon. Pini bangso amei adap porphai 10 along pen pangcheng ponsi number 16 Nomati constituency angkang Okkereng ahavar mate Okkereng Auditorium Hall along BJP aparty atum pen executive meeting amei kangni pon. Bangso amei along mei chepahemphu pon akehai Jyoti Timung lapen aluhi aman pen chetongdun KAAC Deputy Speaker Ritesh Enghi lapen Keshav Timung lapen Arson Rongpi atum chetongdun. Bangso amei along mate BJP along klembangphu klembangphi do-an lapen APSTIN President Secretary atum pen hangsi ason ason lam haihui chethan chimum pon. Bangso amei along bang 100 amulik chetodunsi mei ardi pidun. Mei along Jana Gana alun lunsi ingsamjin pen mei pajut ponlo. Howraghat pen Longboman Rongphar report, TK News. TK News pen nangpale birta lapu-ansi kangton iklo. Kardom.